الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Ibá óilde Sura Bakarar ayat nombor 204. E ayat ibá ar ibár loi bazáiya zibá 205 nomboror ayat asé. Ayat iín Allah taala nazel goijjé dé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Akhnas bin Sharik bóli hoiyóre uggúa munafek, zibár hotábattára bicí sáf, uoror hotá loi edde dilor kíyal loi, dilor erada loi borabor noó. Hoó ekkán, gorá arekkán. Ói hoó de uwá, منہ میں اللہ اور دل میں رام رام، ظاہری تسبیح تلاوت کیا کہوں۔ Tosbí telawot uottú gom kuwala de yían tó alok ziníc. Kintu dilor hálotore insán ókkole zani nofaré. Tóile Akhnas bin Sharik hoiyóre uggúa manúic Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mojlisor mazé boitó. Zibá uottú iman olaré bicí muhábbot goróiya kuwalaitó, Allar Rosuloré bicí fosón goróiya kuwalaitó. Kintu íbar dilor mazé iman olalla noforot asé, iman olalla ducmoni asé, iman olar jan mal mouka faile nuksan gorónor mozbut erada raké de uggúa manúic. Kintu hotábattára sailé fúnile endilla de íbate iman olalla foran uddúa di félaibo falla ya, héen lage. E ayatottú Allar Rosul gaibi elóm nozane de hotá yían buzá zar. Hodún manúic nizoré musolman dawa goré, lekin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré elme gaib zanoiya hé no mane. Allar Rosule gaibor elóm zane, muúmikká ki óibo de yían hoói fare, yían zane. Hálake Allar Rosule gaibor elóm nozane de yíanor uore Kuran Córifor ayat ókkol, hádis ókkol bicí dolil hísafe asé. Zetónot Allaye ziyán zanai diyé yían zane de. Há, Allar Rosulor hañsé wohí aiyé. Allar Rosul sokol surot, tobiyot fitorot, biya cádi, lenden, mamala, hána fina, fecáb faihána, gúm za, hoor fiñdá, cíz iínot mazé maincór dhoil óto de. Etálla, إنما أنا بشر مثلكم, aññí toó cúdu tuáñrar dhoil uggúa manúic. يوحى إلي, añár hañsé wohí aiyé, wohíye forók goijjé de añárar loi, Rosul loi. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fozilot, kimot, dam, iínor andaza honíkiye gorí nofaribó. Kintu insán ónor etebare añárar dhoil. Iín zaheri sokol surot hoiyé de cíz iínot mazé dhoilla diya. Rosule gaibor elóm nozane. Gaibor elóm nozane mani Allar Rosul zeéndilla añára endilla héen no, Rosulor alok fozilot. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor elómor fozilotor hotáre añára eháta gorí nofaijjúm. Iín añára báfi uddá nofaijjúm. Ibá Khatamun Nabiyyin, Imamul Mursalin, Sayyidul Ambiya, mane Afzalul Bashar. Bahár surot e hotágan buzíle Rosulor fozilot, dam, mortoba, tobka buzíbolla kafiya. Rosul sallallahu alaihi wasallam cágiret Allah ustad. Duniyair mazé hon cágiret asé zibáre dhairek Allaye elóm cíkaiyé? Tóile Allaye dhairek elóm wohír zoriya thaime thaime zetónot ziyán zanai diya foré yían zanai dedde. Rosul ólore zanai dito, éçe bútore Soyyidul Ambiya, Khatamun Nabiyyin, ahéri nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zin elóm asé, íbar ze fozilot asé, tamam nobi ólor uottú. Te étolla ek Allar woliye, ek cáire hoódde, لکھے نہ پڑھے جناب والا، شاگردِ رشید حقِ تعالیٰ۔ Allar Rosuloré ummi, lekáfora honókiyóttu noócíke, en hoiyére. Saiyó, tuáñra eçé hodún elómdar kúalai Rosulottún aró dami buzíba nizoré. Allar Rosule maincóttu elóm noócíke de, Allattú cíkke. Allaye cíkaiyé. Étalla Rosulor borafori tuáñra gorí nofaribá. Bahár surot Rosulor tobka mortoba zeén óibok, Rosul gabi elóm nozané de yíanot honó ektelaf nái. Íbattú gaibor elóm nái, elme gaib nái. Zodi elme gaib táito, Akhnas bin Corikor mutallek Allah pake Rosuloré agottú zanai der de yían zanai diya nofoittó. E Akhnas bin Corik ibá añár mojlisot boiyér, añár hotábattára fúner, oinno sáhabi ókkol zeén boiyér fúner. Toi ibá yó uggúa manúic eri. Kintu ibár dilot mazé musolman ókkol, imandar ókkololla noforot asé, ítararé nuksan foóñsaibólla zeddúr fare, musolman imanwala añçi zade yíanttú faille meçi uddúa kuri félai dibou de, eddúr noforot asé. E hotágan ibár dilot asé. Yían Allar Rosule nozané de uá. Ji. Kiyá gaibor elóm nozané de, étalla nozané de eri. Étalla bóli Allattú zanai diya foredde. Te ayat, e Akhnas bin Corikor munafikittún Allaye Rosuloré hóbor dibálla ayat iín nazel goijjé. Añárar ehón soledde zomanat añárar maincór bútore yó boóut endilla asé. Uottú alem ulumar muhábbot ola, Kuran hádisor muhábbot ola, Islamor muhábbot ola, iman ola, kuwala. Lekin duniyair beimanir ham edún goré de, edún íbar bútor furaiya de, تم مسلماں ہو تمہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Allama Ikbal hoóde, tuñí musolman, mogor tuñí endilla musolman de, tuáñre Yuhudiye deile uddúa cormaibó. Yuhudittú uddúa tuáñre deile corom lage, endilla musolman eri. Toi Allah hoódde, ومن الناس من يعجبك. Maincór bútore baás manúic endilla asé. من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. Zetarár hotá loiyóre tuáñra taajjub ói zaiba goi. Zetarár hotá fúnile tuñí ammúk ói zaiba goi, ar dhoilla laibo, ó mare, íba to bicí bála manúic. Inta alem ulumalla mori zaiboi, modorosa hoile itará dai foran uddúa di félaibo bazi, en lage. Kintu íba mouka faile ekkebaré zeddúr zeddúr zeén zeén gorá foré en en goríbo. Muúntu foille gom kuwala, dui sair zon loi duane dane dol ói faille ar dhoilla hálot, kiyamot ehón aái zagói íbar hañsé. Endilla. Tóile Allah hoódde maincór bútore kessú manúic, baás manúic endilla asé dé, zetarár hotá tuáñttú bicí taajjub laibo. Zetarár hotá fúnile tuñí ammúk ói zaiba goi, duniyair zindigir babote. Duniyair mazé ítara tuáñre ze hotá hoibó. ويشهد الله على ما في قلبه. Aró ítara hotá de gom hoibó de hoibó. Hotá de cúndor hoibó de hoibó. Ya Muhammad, ya Rosulallah, onor muhábbot añár dilor mazé. Iman olaré mui bicí fosón goróm. Islam mottú bicí gom lage. Mane alem ulumaré bazi bicí mottú muhábbot lage, ezzone bóle alem ulumar muhábbot deháite deháite hoóde añár maar nanir dadir nana dhoóñr moulovi sáb accíl bóle. Tóile añára bicí alem ulumare muhábbot gorí bazi. Hoddúr dure moulovi sáb dahái diyé dehón né? Salak no gom goríya, eçé hañsé dahái dile tuailé no faibó de. Hoddúr dure hone tuar. Etálla wa. Tóile gono gono song gore Allaré gobá bana. Moulovi sáb, hoói no fari, one biccác goró né no goró, Allar kosóm hoiddé Allah zane añár dilor hotá, moulovi sáb ókkolólla añáráttu hoilla muhábbot deriya, ó bazi. ويشهد الله على ما في قلبه. Kolobot asé de yíanor uore Allaré gobá bana. Ó Akhnas bin Corik íte yó banaitó. Tó Allah hoódde, "Ai Muhammad, وهو ألد الخصام." Íte bicí fosadi manúic. Íte bicí kereng hailla cíyaikka manúic íte. Íte muké hoódde hotá loi, ítar ham loiyóre borabor noó. وإذا تولى سعى. Tóile e Akhnas bin Corik íte zettót mazé Rosúlor mojolísottú uçíyore zagói, mojolís hótom ói baade eriya. وإذا تولى سعى في الأرض, íte zominor mazé en kucíc goré de, Liyufsida fiha, zominor mazé fosad goríbolla. Kereng hal, cíyak, mane, nakor cín sukór faní gorí dibolla maincóre. Endilla íte kucícor mazé lagi zagói. Wa yuhlikal harsa wan nasla. Maincór kéti ókkolóre nuksan gorí fele ekbar zadde éçe. Hodún maincór kétir mazé oin dórai di kétigín furai di félaiye. Hánnak. Wan nasla. Ar januar óite, manúic óite, maincór nosol, januaror nosolóre borbad goríbolla, hálak goríbolla, tobá gorí félaibolla íte bicí kucíc ókkol goré. Gadá hodúnoré nuksan goijjíl. Tóile kéti nuksan goillé yó dode maincór nosol borbad goijjé fánua. Kéti nuksan goillé maincór hamani, edún duk hocto gorí kéti goijjíl de fuzzí óre hábaibolla. Ar íin lon no fade no né, furai di félaiye mani. Íba yó dode nosol borbad goijjé fán. Te hoóde íte endilla goré de manúic. Ítar hotár mazé tuñí ki noóiyo? Taajjub noóiyo, háiran noóiyo. Íte uottú ziín sorof ola gussó faile zeén tuáñttú kúci lage, ítar hotár mazé sorof asé. Fúnile tuáñttú bicí gom laibó né? Lekin wa huwa aladdul khisam, íte bicí fasadi manúic. Tóile ayat ibá Akhnas bin Corikor dúkabazittú, uoror hotá edde dilor erada alok alok de yíanottú Allaye Rosúlore húciyar gorí dileyó, kiyamot foijjonto aibó de insánor nosolor mazé, maincór mazé, ek ek dhoilla cokólor manúic ókkol éilla táibo. Ziínottú e ummotor ulama ókolottú húciyar tákon sá. E ayat ibá fúni baade, buzí baade, hár maincór gom hotá fúni, zoldi íba gom de yíanor fáisala di nofaríba. Hóraf de yíanor fáisala yó ekká dita. Gom ne hóraf aññí aijjó hoói nofarí, thík asé. Tóile foittó uggúa manúicoré tuáñttú mafa foribó. Manúic íbaré sóola tuáñr zimma. Wallahu la yuhibbul fasad, Allaye fasadore ki nogoré? Fosón nogoré. Allah hoódde añáttu fasad naháçe.